pai ni pai 26 Hemanami pen chengsi nini ya farman 26 to 27 a farman Karbilo Charlie asong atum pen ronghang rongbong rongara kalong ke pangthi rasai ke dengpon pado ahok ilito madule dam pusitame labangsu ade mate rongara kalong alir alon dupik ciri jangpong abin arum kedo insam dop anpin bonta isi ningduk mime alama bangke lahen lo lapu an kelang mime adim lapen isi Karbilong ri mate karbia kheyalong isi kangkhirnai adim richo atom kedo adim pusele mesen kejona langa ve lapen meri hing sitame hing kramchot ame longle lapen hadak riso ate rang lapen richo adorbar ahe marlo hei hui anta aduk lapen thengpi arwo hei hui do era bangke langnodak lahai hui kepang thirjia phanchu kidar sitame dolo bonta koson pen lone asai cheklem dam depin ason si KSA pen sai ke klem bom ahut thekpon long lasi kewang jiar ni pen abangke sai nangka pacheklem verjia phan Karbilo Charlia song pen KAAC kachari bom ke hai tuliram rong hanga phan chuning ripon pado 나는 나이로 건슬pen ketik kayak sekitar pu, berapa sih? Kami dulu, mat itu kerut anu sosok anu bang alihan juga sih kawan. Amat sih, nak cuma dah amat salam dari amat kebang bang angkewe la sonsi ramai kita bang tunjuk ahok coba pin lam sini ni nak kau ada bang ni bang kebang tunjuk tekang long from anak ni kan asal sa polan dah kami angkau jun polan dah kami ahok asal dalam kebang we sudah cini kebang we yang teksina tunjuk teklo Mestinya komplek. Ini punya lam ni kalau menggunakan sisi bui mana. Nih. Pini nilitum Karbilo Charlie song hamren rupi hin pen ladak. Ronghang rongbong rong ara kalong. Kapang tira sai nang kedeng along pen pini labangso. Asai kedeng along pen labangso. Rong ara kaparman nilitum Karbilo Charlie song pen chuling ring tu. Ladak aprang pen ठीक टांग दलो चुकीदार के वाई फिर से तमे अलंगली साई चेक्लेम कर दे लसी उन आने के प्रापन चुकीदार तमे साई नंग पचेक्लेम on lapen अलंगली साई चेक्लेम ले पुmat Karbilo Thomas Council asing penta lang ding bang chokche jong sinang litum council pen alangli pan employee weg lo pote alangli sai pacheclaim je pan nangli tum council authority pen same alangli pan tipu pasodak nang po labang so sai pacheclaim nang po lapen adum so bangke ladak ronghang rongbong rong ara kalong bangke sarfi sarfu det sigido nasi ladak alang litum lang abang torapik alang litum dongar lok penaing hor hitik ke ladak latum ani om kicuji bhan kacupamen iji lang anta alang litum awe non ma lasi unan ke prapen Karbilo Thomas Council pen ladak alang litum phan lang avar saya bang prabjin pen ngapile i phan chuning rilo
la pen adun thu bang ke meri hing ameri hing bang ke arinang hing krai thek long lo seta me ladak ami bang che thor long le da la sila bang so meri hing ami kapi karje phan Karbilong Thomas Council phan ang chuning rilo nang litum un an ke pra pen la soni apu thak nang litum prabjin pen action and purpose litum chuning rilo la pen ning thela